Then open your browser and search for the SQL um, Java SQL driver in Java. Tas kani siya guys, the https div.mysql.com download. Okay, click na ninyo, and then inside the select operation system, kanilang platform independent. Okay, platform independent, and then click this platform independent architecture independent zip archive, kani siya, and then download. Okay, download. No thanks, just start my download. Pag mamana ang download, acto na din ini nga data. Open sa money. Akong gi-download si MySQL connector. I-delete na kung mga dili kailangan. Okay, kana lang. Okay, then extract here, then extract here. Okay, muna na siya, no? MySQL connector. So inside dari ang kailangan ninyo kanira siya. So sulod mo dari nga folder kaniya si MySQL connector /j/9.5.0 mo na siya yung kailangan. Okay, yung buhaton kay open mo sa inyong kuan project, and then inside sa libraries kani siya, libraries na siya sa kilid. Okay, right click and then add jar folder. Okay, jar man to siya, jar folder, and then asa dapit. Okay, nara si MySQL. So ana mo sa desktop, download, pangitaon nyo download, ana si download, then kani si MySQL connector, kani din si jar. Okay, kato nasa sulod sa inyong gi-install. Then pag i-click na ninyo, open dayon, tas ma-add na rin siya sa libraries. And then pag mabuhat na ninyo, okay na dayon. Pwede na rin ta mag-create og class para mag-connect sa ato ang database.